Yes, bafethu. Yintoni ngoku le iqhuba kapha kuwe? Yhu, hayi kusikile bafethu. Kusikile bafethu. Usekhona selapha phakathi la mjide lo. Hayi kaloku usuthanda ndithethe bafethu. Saphuselesela phakathi la mjide. Hola bafethu. Hey, hawu, yeah bafethu. Easy. Grand mntanam. Wadla Ah, kanjani? ndiseyifu bafethu la wena ivela pha kuwe la wena xa ndiyagqama umaKristu uba uzocheba xa ndiqonda uba noba uzapha kulo mjido lapha la wena. Ah, Ibola zobetha. naniphuma apha banjani? Oh, mayanga. Hayi citywe. Yeha la we. Ayisozobafumana abantwana la we. Hayi, Ayifile la Bazalwana, uyena bra. Hawu bethiwe la mjida mntu. Ayifile la uyena. Yayifile le. Otherwise ugrand hamba fethu. Mojo Ah, kuwe. moja moja hayi ndigrand nam la we. Mojo. Hey, ntoni iceba umntana la we? Yeah, hayi, Mojo. imizuzu la. Hayi ayifile mayanga. Yeah, qhubeka ntoni apha kuwe bafethu? Yekizi. Hayi bo uzithi. Yeah, andizazi zikhona Ah, sifika bafethu. ngaba line. Yeah, ndozilolela udalelo umjita apha kuwe la we. Mojo. Yeah, hayi imoshile bafethu la we. Hayi itswemu le we abantwana bayancanywa le we. Hayi apha fethu la we. Hayi yabona ke. Yo hayi powini hayi hayi sosithathu le we bafethu. Mojo. Oh nawo zobetha Ah zocheba bafethu ikhona umjita engicaba kuye mna la we ndigrand la we. Mojo. Uyazibona uba iinto zam zifresh. Hayi hayi aziwi hayi zimbotyi ezintoni ezi. Hayi hayi.